mbili za anthu olungama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamidan wa musalliyan wa ba'd. Ulemekizika mu Allah subhanahu wa ta'ala. Timiyamika Allah subhanahu wa ta'ala ndikumfunila zabino ntumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam akubanja kwake maswahaba ndiwonse amene akusatira sunna zake kufikira siku la kiyama. Timpempe Allah atikhululukire machimo ndikutika pa sunna za mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Tikukambira nabe mbiri za anthu olungama Imamu Zainul Abidin. Ndetaona kunena kuti Imamu Zainul Abidin adachuka kwambiri ndikupereka maswadaka mwachinsisi. Allah subhanahu wa ta'ala kufotokoza mu Qur'an, bismillahir rahmanir rahim. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin wa la yu'akhkhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu bima ta'maluna khabir. Allah tabaraka wa ta'ala kuyankula mu Qur'an yolemekezeka kunena kuti muntu amene wasala pang'ono kumwalira ama mpempha Allah tabaraka wa ta'ala. Muntu amene wamuona malakul maut akubwera sopano kusogolo kwake kuti no, there is no hope in life, moyo wake watasopano amene yafunika kuti azipita kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ngati ndi janna akalawe ku janna, ngati ndi jahannam akapeze jahannam. Basi muntu amene ama yankula kumpempha Allahu tabaraka wa ta'ala, rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, Allah azza wa jal, o Allah azza wa jal, mukada ndipasa ko kanthawi kochepa fa aswaddaqa, ndikapereke maswadaka. Kanthawi kochepa mundipasire ineyo ndikufuna ndikapereke swadaka wa akum minas salihina, komanso ndikakhale mu gulu la anthu opanga zabwino. Ndikufuna ndikajoine sopano ineyo gulu la anthu opanga zabwino, chifukwa ndikutha kuona kuti gulu limene ndinali nalo paziko lapansi kucheza nalo, anthu amene ndidasankha kuti ndiziyenda nawo paziko lapansi, ndaona kuti ndi anthu amene ndi opanda pake alibe phindu kwa ine. Sada ndipindulire koma andibweresera kuluza pamaso pa Allahu tabaraka wa ta'ala. Ndi pamene pa zikutanthauza kunena kuti pamene munthu akukhala paziko lapansi wallahi akuyenera kuti asankhe gulu labwino lokhala nalo. Mufaris mulimau amanena kuti suhbate salih tura salih kunat, suhbate twalih tura twalih kunat. Kuti no company ya anthu amene ndi ochita zabwino, gulu limene ndi la anthu ochita zabwino limampanga so munthu kukhala wabwino. Gulu limene ndi la anthu oyipa basi limampanga so munthu ngakhale anali wabwino kuti asanduke oyipa. Munthu akuyenera kuti azisankha gulu labwino limene tsiku la kiyama likampindulire, limene akamakalowa m'manda likampindulira insha Allah azza wa jalla. Ndiye Imam Zainul Abidin anali muntu okonda kupereka maswadaka. Nthawi imeneyi imene moyo ukuchoka, imene moyo ukusamuka mutupira muntu, basi isanafike nthawi imeneyi tatiyeni Islamu tikhale anthu ochulukisa kupereka maswadaka, kuwapasa Islamu amene ndi wovutika, kuwapasa Islamu amene ndi wosowa, kuwagulira zovala, kuwapasa ntchito, kuwakusegulira tumashopu ting'ono. Ndi udindo wa inuyo. Allahu tabaraka wa ta'ala wakupasa mamiliyoni, osati kufacha kuti akukukonda kwambiri. Ndi maesero amene wallahu tabaraka wa ta'ala wakupasa. Ukumatu sana ndi Islamu osauka iwe, umaona mizikiti yosalongosoka iweyo, ukuona kuti mdela la Islamu mdelamo mmene mulibe ngakhale mpope wa madzi mjigo mulibemo, koma iweyo uli ndi mamiliyoni. Ndi maesero kwa iweyo. Allahu subhanahu wa ta'ala akukuonetsa kuti pachuma chimene ndakupasa chiupanga chiyani. Ndi ahlul bait, anthu akubanja kwa mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam amachigawa chuma chawo pawiri. China kukhala china kuti achipereka kwa Allah azithandizira anthu amene ndi ovutika, china chimene chochothandizira iwo ndi mafamily awo. Siku lina Imam Zainul Abidin dakhala yawman ala Muhammad ibn Usama, analowa kulowa mnyumba ya Imam ya amene iso ndi mwana wa sahaba olemekezeka Usama ibn Zaid, mwana wake Muhammad amachedwa zinoti Muhammad. Basi Imam Zainul Abidin analowa kwa mwana wa Usama radhiyallahu ta'ala anhum, Allah sangalali nao wonse. Atafika kumene huku wa huwa maridhun. Muhammad ibn Usama, Muhammad mwana wa Usama anali akudwala. Ndiye Imam Zainul Abidin anapita kumene kuchako yauduhu kukamuyendera. Fabaka Muhammad ibn Usama, ndiye Muhammad anayamba kulila kwambiri. Faqala lahu Ali ibn al-Hasan, ndiye Imam Zainul Abidin adafusa kumufusa Muhammad ibn Usama, maladhi yubkika, chiyani chimene chikukupangisa kuti iwe uzilira mwana wa sahaba ukondedwa wa mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Faqala Muhammadun ibn Usama, ndiye Muhammad mwana wa Usama adayankula kunena kuti alayya dainun, ndilindingo ngole 100,000 dinarin, 100,000 dinari, ngongole imene yoti ndibweze. Wa ana al'ana amutu, lelo lino pakali pano mene ukundiwonera pano ndikumwalira, wala astatiu tasdidaha, sindingakwanise kuibweza ngongole imeneyo. Qala alayya dainuk, ndiye kuyanka kwa Zainul Abidin radhiyallahu ta'ala anhu. Atamuona Muhammad ibn Usam wasala pangono kumwalira kudandaula nkhani ya ngongole akulira, anamuuza kunena kuti usadandaule, ai alayya dainuk, ngongole yako yo kuyambira lero lino ndalonjeza Allah subhanahu wa ta'ala aisamuse paiwe ikhala paine ndibweza. Mopanda kufusa mafuso, mopanda kuchulukisa zichewa ngongole yenseyo mukangongola mmatani nayo bwanji suna bweze nthawi yenseyo unali bwinobwino. Mopanda kuchulukisa zichewa zina mafuso ena amaoneka aule munkade mwake muli mwano. Mopanda zonsezo adango fotokoza kunena kuti alayya dainuka, ngongole yako yo ndibweze ndineyo, ngongole yako yo ikhale paineyo. Thumma kharaja, kena kwa datuluka min indihi kumusia Muhammad ibn Usama, wasaddada hadha daina, kupita kukabweza ngongole zimene antu amene alemera, antu amene aslamu amene Allah subhanahu wa ta'ala wapasa chuma. Basi ntchito ya chuma chimenecho, imozi mwa ntchito za chuma chimenecho ndikubweza ngongole za Islamu. Allah subhanahu wa ta'ala kuyankula mu Qur'ani yolemekezeka. Bismillahir Rahmanir Rahim, Suratu Tauba. Suratu Tauba verse number 60. Allah subhanahu wa ta'ala kunena kuti innama sadaqatu, nditudi maswadaqa lilfuqara'i, ndi anthu amene ndi osauka. Nditudi maswadaqa ndi anthu amene ndi osauka, wal masakini, ndi anthu amene ndi osowekera. Amagwira tumaganyu, koma tumaganyu twake from hand to mouth. Sozati alibe kena kali konse kosunga mnyumba. Nthawi zina kuteka mnyumba mwawo mfamily mwawo muli anthu 5 ama pesa chakuje cha anthu 3 ndikumaja onse acha chakuje kamene sika kukwanira amene oswada kazizia pezanso. Wala amilina alaiha, anthu amene akugwira ntchito pa zakayo pa maswadaqawo amene oso apeze. Wal muallafatu qulubuhum, anthu amene mwe Islamu angolowa kumene muzia pasa maswadaqa. Wa firriqabi, anthu amene agwidwa ukapolo mfuna mukao mbole akali Islamu au fulu, amene umaswadaka apasidwe akazi wa mbole akali au fulu. Wal gharimina, koma so anthu amene ali ndi ngongole, anthu amene oso apasidwe maswadaka akabweze ngongole zawo. Wa fi sabilillahi, anthu amene ali munjira ya Allah, pamenepo mwina munjira ya Allah kupanga defend Islam, kupanga defend Islam munjira ziwiri, mwina kuli adani akubwera kufuna kuononga Islam, kufuna kupha Islam, mukwenda mwapasa anthu amene akuteteza dini ya Allah sadaka kuti akateteze dini ya Allah. Kapena anthu amene akuitana na kunjira ya Allah subhanahu wa ta'ala kumapanga da'wa. Sina Said Zambia kuli anthu osiyana amene akupanga da'wa, kuli anthu osiyana amene akuitana na kunjira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atimpenda Allah subhanahu wa ta'ala alandire ntchito zawo zabwino, amene ndi anthu amene akufunika kuwapasa zimenezo chifukwa akuitanira kunjira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Apeza transport pamene azayendere, akapeza zakudya zimene azikakula kumene akupitako, akakhale akuja ndikumayitanira anthu kunjira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iniyo mukulipidwa pamenepo. Wina aliyense amene azikalandira Islamu kumene achina masache azikakhala akupereka dawa, chimene achina Sheikh Masasa azikakhala akumapanga madawa munjira ya Allah, kumene kwa aliyense amene azikavomera kalima kumeneko uli mgulu chifukwa transport ija unasonka iwe, amene ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Wabni sabiri, ndiye aja amene ali pa ulendo, alibe transporti, alibe chote angachite atedwa nzeru, apase ni sadaqa faridatan min Allah, chikakamizo chochokera kwa Allah. Wallahu alimun hakimun, Allah ndi wozindikira, Allah ndi walunta. Ndiye mukayangana Quranic verses zimene tikuwerenga suratu Tauba, mmene mwanditu tikuona kunena kuti Imamu Zainul Abidin pamene anabwera kwa Muhammad ibn Usama ndikumva madandaulo kunena kuti akudandaula chifukwa chokuti ali ndi ngongole. Iye sana chedwechedwe anamuuza kunena kuti alayya dainuk, ngongole yako ndisire ineyo ndi amene ndibweze. Alayya dainuk, ngongole yako yo ndibweze ndi ineyo. Imene ndi ntchito imene amafunika kuti aitenge anthu amene Allah subhanahu wa ta'ala wapasira chuma.
kuwathandiza anthu osauka, anthu amene ndi osowekedwa, anthu amene akugwira ntchito yotolera zakati amene omuzi apasaso, anthu amene akugwira ukapolo akufunika kuti akaomboledwe apase na amenewo, anthu amene ali ndi ngongole apase na amenewo, anthu amene ali munjira ya Allah mwina kuteka ana madrasa kumene kumaka apasa amene maswadaka, amene wali munjira ya Allah kuphunzira Qur'ani kumaka wafewesera amene acha kumaka wapasa kumene kuzakudya ndi zina zosiyana zovala, zimenezo zizakuthandizani siku la kiyama, zimenezo zikatithandiza mmanda tikapita. Pamene ana amene acha kuphunzira Qur'an akamaliza kuphunzira Qur'an, pamene azikaphunzisa, iweyo ndi reason behind their studies. Maphunziro amene asakasakawa iweyo unaima njinga tikolo kuti ine ndikhale ndikukuthandizani. Basi tikatero kusatira zimene amapanga ahlul bait, kuthandiza anthu ovutika, kubweza ngongole za anthu amene alibe kina kalikonse, Allahu subhanahu wa ta'ala zatimvera chisoni. Timpembe Allahu subhanahu wa ta'ala tidalise, timpembe Allahu tabaraka wa ta'ala azitikhululukira zochimwa zathu, timpembe Allahu subhanahu wa ta'ala timvere chisoni ndikukwati kumanisa nawo tsiku la kiyama. Kufikiraso pamene tikhale tikupitirira kukambirana nkhani za Imamu Zainul Abidin, timpembe Allahu subhanahu wa ta'ala kutetezeni, Allahu subhanahu wa ta'ala kudaliseni. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbiri za anthu olungama.